Kamu kamang baru, biar kami bertamu capar muda, pada ke capar muda. Las doa nami, baik kamu 1000 nai. Capar muda, capar muda pertalik. Iya. Capar muda pertalik, bertamu. Jadi balik ke sana kamu lagi. Itu kamu. Rumah masata itu kamu. Idola bade hita na keluarga ni Bariel songon ido. Kalau dia mau na dia. Di bagasa subbason rohami ijon. Japar di hita peparan ni guru tetiap bulan japar persindabu. Ni akka tutur rumah. Idola bade hita dia kana persindabu. Nami na barjolo tulay nami. Nah, buta mo japar muna pada kamu nama. Bapak serial. Oke. Nom malay haroro nami di bagasa jojomu. Sugarina torop sopi ja pehami nasahat ison tunglas marohamona. Saya sehat-sehat mahamu saya dapat pasarian hendak kemudian hari. Asa adong nalau manupa-nupa hula-hula tahun nalau tukok nasi dari sari madura. Soalnya mata nami lahir nami Bapak Riel. Tuhan amang tulang. Sadarion marhitehon lain nami Bariel roh ami dison. Las marohamu ate tulang dah. Ay holan ni ido na boy pada sami atalas ni roha sayang giat masa rumah tuamu asa to ngadong panukunan nami so ni may roha nami maradot ko mo tulang nami jadi so nang so ni dito pengantin baru singi ngotok muna na dua holas sauti dohodok nung alelek kamu kemungkinan bergaul alay 30% dari botohamu kekurangan ni sa jolma jadi di antara hamu na dua berarti molo 30% beda boto kamu 70% naik kekurangan na dang boto kamu dapat berarti bersih jalo amamu asabaga rumah tangga muna jalo mainang bawi ibagas kekurangan nang inang bau be jalo malain ibon ibagas kekurangan asa boy baga rumah tanggamu gabe sitiruon di jolo ni keluarga terlumu di jolo tuani so ni mah tanah pondok siap kami jadi sugaria dong penos si dua nami sawatik ba omma halas ni roha nami ba omma pa halas rohamuna wala ni songonin na terbaik kami imah halas rohamuna kami dak pula gejang marsap songonin mata nami alai si dohonon nami satu nami sekali omma acara nami sekaligus ma acara permisi nami ala dodo hutan nami songonin mah marcalang mami tahu ma musi nomor 2 tu sih. Si boru idoli
Di bahasa Tikyon, rodo dengan munasa destem. Ima napasaton anggara dasar natabain di sistem ta di hutom. Marhititon di tengah-tengah ta. Sayang giat mai mandi sigula acim tu sira. Tung marlobi hurang aka perhubasan nami di bahasa Tikyon marpangajumamu. Jadi si pangidoku tuho seterlubobi tuang gedi bahasa ceman. Hoang dia saliling non memang tang terdokonau dia alan dulidul di gontikine. Molodong di son udaun i harus bertanggung jawab po. Alan na tutur nang mungkin barhubas biyon. Hodo nama para mananggung jawab. Unang anon nung ngasay ho bango at pesta mon bape ngasay pesta kudang. Gajang do pe ari laus tempuhon di Portibion. Iya pangidak ko. Mangana dong pa di ho paduan perubahan. Asi botong. Ibarat ko do parubasan nakingan ima si botong mo doba. Jadi yang giat matuhul nyari doba ingot hata nami. Unang-unang ni benado ngestem bebas sodang. Mulur dang taula dang roy. Iya kim maho. Jadi ima pauda tuho ang ya. Sayang di bahasa tiko jong-jong singan dungan muna sa destem. Ang giat tu ari mangiut lam torop hita nalaho pasaton anggaran di bahasa tikon melate. Dia muna parmo pasaton anggaran dasar hami di bahasa tikon. Pasat kamu majo musik nalau tusi. Laho bahen uru-uru anda Jolo sinuku marga Asabi noto ito dapat tuturaga Horas. Molo tengah Kunan. Mari si memse dohot dia kahar butir. Songani nang dohot dia karibut situ suara. Aka abang boru asatio dia kapakatio dia ka abang boru nami takas tipis takas dia kola. Takas sami manukun asa takas ke abang boru nami mari buah itu. Aha mana si dohon dia ka abang boru nami takas ma dia hatahon abang boru nami. Isoto hami radi dia ka hulu. Raja nami Raja Bulun Raja na sangat mahamu di jolo nami ditaringok tiga panukunan na bota pasal kami itu adu raja panggabian pahoras do raja nami sidot-dotnya kami Raja Bulun. Gabi baca horas tirajanya kamang boru nami asiba tuturuhan yang mata nomor 2 di mata sahak matutu gabi sahak mahoras hitam nomor bulan nomor boru sianot tujulan nyari alai hatan nomor 2 nomor do kamang boru asa martanda somot do lekin nomor 4 namai samuludan asa adong tandanya kapanggabi tandanya kaparhorasan abang boru tekas mahami nomor paduk tutu hamuna dia do lak na dia do na dia do hatana dia do na tung takasma di hatahon aka amang boru nami asa tumakas sami manangi hona kamang boru ima jolo sukun nami to kamang boru nami situ putih merdong malate mauli ateno Raja nami Raja Bulun takas inna si Jawa surat takas do si Jawa hutu lunga ditatasi hamu ditaringo pingga panukunan na tarboy pasal kami Raja nami marhiti dia kasukunan raja takas mawan nami apalagi sikor Raja nami Raja Bulun dilus ni rohan nami ala adong berem sejulo nami ima siap pudan di berem setengah-tengah di mana dinasihol di rohan nami diholong ni inang nami nahinan ala adong dugo ditulang di julo ditulangi laos mersyaholong ama anak kon nami ima beremi bakdo pariban na ima guru muraja nami dibas kelab peraja nami tumawar peraja nami ima hatana jalan di bawah gambar ya raja kamu. Kami pasatan ada nagok maralu perajai. Jalan iman ke raja kami nang tahu durhon. Beremi nagabi helam. Bodoh rajai nagabi persebut nami di tungan ibagas dan. Asal dia mahiti itu tuh sudah raja. Siap mata yang munat bulan noron. Di bawah kami maparan energan. Maradupok kamu akar raja di hulu lain. Terlalu lima tulak kami. Mula penam manuku rajai. Ima hatana iman hidup raja kami. Sudah dua tiga raja belum melihatnya. hulu kami dia kepaduhon yang boru nami gabi jo kabang boru papatar jo di tonga-tonga nami iba jo siron nami permisi jo kasan boru gabi raja nami songoni badi hita dia kena marhamarang di lubuhi hita hasu hutom manik margana songoni nang doh dia kapamparan do putta guru tetia bulan
mulai raja si hasab ke satu raja si pudan nunggu bima dohot dia kan raja di hula-hula nami salukna dohot dia kan raja di pariban nami songani nang dohot dia kan raja ni na tua-tua salukna dohot raja di boru nami nakik katai nama do narak manukut dohita dia kan raja dia ka amang boru songonari penunggu tari dia padohonan dia ka amang boru ta tari dia padohonan dia ka beremuna akatulang raja di hula-hula dos marohat na taulok po mapadon niya wang boru tay taulok po mapadon niya ka beremuna dos rohat tawe kamu alus gabi majalah horas pauliate matutu amang goro nung masa dero hanami dia ka manguluput dia ka padohonan niya mang goro nami mauliate matutu di Tuhan ima tung namar hitihot di anak guru magurang di tonga-tonga nami na pinalumehan di Tuhan anak magurang di tonga-tonga muna na pinalumehan di Tuhan di baga sa partikyan ang mana sida ada mardus ni rohan naman jalo pas masih perbagasus siya na lupan di Tuhan asi matutu rohan yang mata na watua di bata sayang dia matutu rumah tangga na orang ihut dohot na busi hutoron ya anak utay siya dohot tujulan nyari so kani ma amang guru dohot ni padohon ang muna tung di baga sa dari rumah ka amang guru nami napasahatot dia ka ruh pada datung maradupo kami kahula-hula muna sa lukna kami petong kahula-hula muna las marohan nami dia ka na mga dupot na mangulupot dia kepadohon na karaja na hula-hula na tulang nami ima sidohorong nami Tuhan muna dia ka raja na ka amang guru nami sa lukna las maroha di siu tung bergabung dia kapatupa amang guru nami siya ni songonari pemang guru asal pasa jolo dia ka tinggal pangalapat Tuhan muna dia ka hata sinawak Tuhan muna gabi raja nami amang guru ete jo beda pam pari ka tapuk ni pari ka tapuk na jadi songoni mamang guru omba dia ka tinggal pangalapan dia ka nagabe si pasahato muna Tuhan dia ka raja di hula-hula muna tidak rohana dia ka mangboro buha apa olah dari manuk na mangboro nami tiga pengalaman sinamot mo na raja nami olah moliate matutulun ti hatta moliate manamuhita raja nami ingot dohamu dia katona ido kasadong hata nama dua duluk di pangaruran hatuban ni halusi iya lu pinal kami na pinggang panukunan las batu bahamu do dison pinggang pamalos moliate mga raja nami gabi majalah horas inordo yang kadutin malparsau tidak raja nami ng kahatay sa juta naim raja nami na buetar pasarta gabi majalah horas kami niya postorohan nami mamerik kamu dia ka amang boro nami alay mang nasagod dia pe ala adong do dia ka amang boro nami kung naboro nami di sohon asa hujo kami sa patak kasut jolo halo ka boro nami patak kasamu na nilin di paribang muna mato hobe dia kada tapang idoy mengabe gabi jalah horas mulut mahutingan ammo sahat benar tapang idoy jada nunga sahat na tapar siktay mauliate madohonon di Tuhan alay burmagodang do borutay satu namar hasohotan ipartikyanon ma borutay nagabi pasahator ruh para daton akar raja na kaamang boro sa luhutna suge na akan natapang iyo nung ngawe tung jojor di bayan na kaamang borui diso asal las marohan di daynang las marohan damang namadjaloon martamiang ma daynang martamiang damang siya tujolon nari asalam torok maribur boruta torok maribur daka gelenta hita pe marhahi pason pai huti ya kapargelengota las marohami na madjaloon naina tareho pak baliling ni daynang o horas sok kamu marmik dohang makoras alayorin na hamolokot ni si Karslim na halo bere hanggang dia sa tahu dito terus mauliate ma di Tuhan na mga partikiat dihita dia kapoparan di putta guru tete beulan lumbowin ba dihita poparan di pungta manik rajana iyo hita noangin hasuhuton jala marsiboto at do hita ate songonari pe uban na pola songonon unang adong lulu ni roha dangi takas taboto do noang basa-basa ni Tuhan di tonga-tongatta takas taboto do turi-turian dihita alay mang nasongod dia pe dia karuh di paradaton hidup banda pola songonok kita songonari songon natadok songon nahudok kone songon edok dia kaputa si jojol tubuh martapuk bulung marbona sakalan marnata suh marnapuna dugasan nyarak marugasan dosa sudinang alay di hamuna
bona-bonana. Jadi imanuanga para sidoli. Mauliate ma di Tuhan nang dipalumehod di tonga-tonga talumunya di tonga-tonga muna ima boru nang ibur magodang. Mauliate ma di Tuhan dipalumehod di jolo ni emang boruta beretta nang ibur magodang. Di partikiano dos rohani halaki. Majalo pasu-pasu perbagason imana tau durhon. Di bagasan tekiom maka raja ni emang boruta pasahaton ruhu-ruhu di paradaton. Nunga tung tajalo nunga tung masailas rohatta. Molo petung manang nasungod dia akan natajalo. Unang atong manarita hita tu pargelengotta. Unang manarita ho para siduli pabain nami tuho na dihoido na dihami. Hodong do paho hodi sakalia. Hodo hami doho. Molo petung adong dia akan namar lebih hurang di tonga-tongata hita dia akan namar hamarangki. Rap hita martami yang tutuhani. Asa sianot tujulon nari asa jumpa hita songod dayon aik sada hita dayon aik unak songod dayat tuang. Di pangisian na debat tiar asa tiardo nipi sianot di hita sianot tujulon nari las marho di badamu las marho di tasaluna sidok bot hai mardong maulate ma pete semar sejalan kita asa di lusia aparata. Oh ya pasat jol pasat. Huta tutu sada buru sada arak ro sada bere doho saluhu naka keluarga tanah sada dohita alane marhite na puran tiar muna pasata hamutu hami sehingga matutu tiar ka paneliat tatu hari akan naoro nang hita petutu akan marangki manik margana sehingga marhite ulaon ni beret tado boruta sada riwon lam sada matutu hita saluhu na di ulaon ni hita marga manik tarlu ulau di boruta marga si koping. Saya gia ma Tuhan masuk hita saluhu na dari dia ma dipasak makan sinakak ni rohata. Agia bui totong hita marhasa daun tu pujian narion. Sautik kata tongan ni pasak muna tu hami sona purat tiar muna. Tua dena namar halto dulu dena marowean. Horas mahami majalo. Suang songani mahamu doho akka nama ngalean. Tuhan masuk saluhu na mauliati ma. Ere las marohaku. Marhite na majalo pa masu ko do burung namyon tak kusangkalah songoni para pajum tuau tulang musuni dahu au kan dan pas musi songon aku bayakon ala hurang perdingot tu rupam doh gayam sangat jauh daripada yang kubayangkan mulu aku bayako kian anggoho langsing do ajana rambut ranjo HP huwering nasukot begitu ganteng berekku aja anak rambut mulus sekali muka pun mulus sekali lasya roh aku bere mamereko dia kajujum 3 hari homar telepon lasya roh aku di bereki do HP roh aku sehingga ma rumah tangga muna rumah tangga si halasonon di jujulo nami akka hula-hula muna di jujulo nami akka tulangmu ase tujulan nyon lam gajang na umur nami akka tulang muna akka hula-hula muna mamerik kamu di tonga-tonga di rumah tangga muna asa tujulan nyon behado namar tulang alai pesak putuho bere pada saaton manang dia pehamu maringanan totong mahmud begasada tangiang daling utamu matulang ate aurang para si humisi no pangidu siak kamu alai adong mapang muna totong putulangmu asi hamis saluhuk na doka hula-hula mohon hamis saluhuk na marhamarangki totong di bagsalas ni roha kamu jadi au kurang do madokata tidak kopi teleponmu opung malodo madokata ni inilah saya inilah tulangmu inilah bapakmu atena malope songonom maau jadi tungsuni pehata na buhuan makalason na ilean ni hahaanggiku na puratir huamu uhami martehite pesta las niroha di pamasu-masuan muna pardong sarbi sadarion Tuhan matutong madongan hamu tuarin na roro sone nang ham salu na tangya ko kamu anggiat lam marhasadaw kami dalam muse bere dotoy nang boy na kamu dangolan nagawi pijor ala nagawi tukang las ma ang godong kereta ka di antara hami las biar mulus ya molong kurang na ihami ka hula-hula muna paningga kamu nagabirahu-rahu mahamu itu tongan margamani
Sautik kata siya nau, so na malu si hata ni haangkin namin. Uti mo sa na mauli ate mak. Gabe mak. Oh, ada pak. Ate. Depurang ini dalam ketang rame-ramen. Ima lagu lah. Lagu pak. Ya, terdapat ton, ada ton. Songonima amang guru. Songonari hupatakas matamang guru ate. Nang peburu nami parumen amang guru anggo tuturhu amang guru dang muba tuhoda. Tutur ni buruk ku si renti do nagabe muba. Tulai ku si seman. Jadi di bagasan nyon itu, di bagasan nyon amang guru. Di bagasan tikor rohami pasahaton ulus pasamot. Tung nahurang gajang peo namang guru tung nahurang hafal di hilala roham. Bapak gajang may bagas roham pahapal ma ibagas ngulum. Kupasahata may bagas atikon ulos masama amang guru ang kia masamo nauli masamo na dinggam mon. Dito nga to kanya kapino para mo namang guru da. Tugsongoni pe hata na jepe na tardoko kami. Hami aka laem ibagas atikon. Ba songoni masaha na tapaya bang ma. Ima dor haduka main nai patogutuk lopo. Saur matua maho, penggeng saur matua maho, ihut patogutuk pahopo sahatu namar nini marnono. Hebat itu. Ima sidohonon nami tu amang boru nami hupa dua hali hami mamuse. Asa dohonon nami matong amar hiti dia ka ulaut tasadari namang boru. Takas doi nai di purba mi takas ma dia kolanong atong takas si tamar si jaluan diaka para daton na pinatu pamuna tu hami ulah muna. Takas mahita tong mamora alai tu makasam mahita saluhut na maduma. Gabi liak horos pasahatot dia ke ulus pasamot. Dapat tong majolo godang liati. Ulos pasamoto, ulos na uli si gajang raguo. Pasahato kumatuho lai sila samot, pasahato kumatuho ito pinariho. Pagino at tutuhan, narhite-hite ulos pasamoto. Akiat mahibasibat jala horas-horas, jala bengkek sa umatua hitawe. Anak hidung agabehelaku, Marsia tua hitaria karahura, Bature hitaria karahura tengah. Horas Lai molo au tutur hudo hoto tong dosok ko mang boru nakidang mu ba tutur hu batuho buru kotong do par boru molo hotong do par lai
Dangalan ni beruko di bekas tikon gebe marhela auto gebe marabang auto udah bertagi tahu alai marhiteipe hata tu berdan dokkon lai ruduk ni medu gebe na ma apala di ulom di bekas tikon sebenarnya marlai di hita alai persima tua ho maau alai songonipe tangiang do sipas haton nami upasah tame tuho ulos selaun asa mangulus ibadah doon lai do hoto boru anggo mangulus itu di muna tangiang nami do si pasahton nami itu di bata molo tung nahurang gajang peon ulus namion tung nahurang hafal bapak supasu nami mado akatang yang nami jakon lai di bagasan pertujuan nilai langsung oni do ho boru asa songon ni do ni nama dua masih do honok kutu ho itu do hoto lai songon upasani pak Aceh ngota pak tuan kan kabenjah habis beras lagi saya masih mau tuhu ateni tuhan kadi ulakan kene teka mau menjadi jadi songoni mah hasa tani hata amang padinami asa ba musikna asa hu pasah tami ulus pasah nami tu baru liba si Renti langsung itu helan liba si hobbing ison rohami mabuan ulus nalas torok rabu sana pilang Pero nami akitom plus marham day nang da burju day nang da unang bit ko song jujang muna hije bitay da molon ho na mangurus si matuami isappe tongdo na matua na riurus so burju lo mangurus alali burju mo so nang bisa mangurus si matuami day nang da saya tamu do saramu na atau pamuli ador muna so tiba dak timisa tutup kamu par musik name baik kamu mah gudang nanah partusi Tualak lakoina tubuh si koru tubuh anak koina tubuh aporu asa marlu gamamu isara solu lulu inariko dalam digolu sai hok maho di hatua umi tadi ko amo somo situ dulu hari malo maho boru marsiano ba marsia jua pahamu marsada roha burju hoboruku salumma tua asa tada mahoina boru diraja Borspiri hamu lah bono mumon tu paradatan ale bodo wakoh parenggarang kianok kela asal marutung ale marutung do nang buan tu paradatan mauan Bandar relawan Boanda mama tu paradatoni Horas bersiap kamu toh horas Ini dong, bersiap. ya Pengantin tetap mai sida dan bebe hicak tu jabu. Rok maina bitang narumiri marhite dia kapo paramuna atok saluhuk na hamu kana burunami amang burunami lam tutorok nama dihamuna dia ka anak dohot boru asa adong dongat tua saur matua Matutu. ador haduk kamain nai petugu-tugu lobu hamu kamang burunami na burunami saur mahatto kamu saur matua ihut mai patugu-tugu bahopu sahat mai tu namar nini marnono Iya, mana dulu nama anak bola latihan. Iya. Iya, horas. Songono dihita talo bidita kana orang
Salut deh kita paparan dia puta sahat. Nuaing jong kami di sot. Hami akka hula-hulam ibotom ama ka bapak musudi. Jadi molo akka hata nauli do akan adenggan dong amacai gudang. Songon do niakan aturas menakit do molo namang ulosi daging imahami akka hula-hulam. Alai molo namang ulosi todimu tuhatta dewata do. Perhitian do hami saluk na akka hula-hulam. Alan ima di sonoing toropam akka hula-hulam jong margamanik khususna. Molo betung songo dia non nabu terpatu pahami akka hula-hulam. Ulos si torop Prabu. Anggiak ma pamitani ulota di bagas atikyon. Songo kata ni situ tua masih nono nami nani yang mabagabe nani tabu-tabuan. Arimu matong gabe ala nunga hida hami di bagas atiko kamu marsi pololoan. Ala nema tu iwotok kudison dohot laiku. Jadi bahabe benon nunga ima labatanda nunga marsali-sali tutur hita. Molo marhite boron marhela do tuhole. Alai molo sia tutur sia namung boron marlai do tuho. Alai ido tabona. Alanima molo petung songodian nona boitar patu pahami marhite kalas nirohan nabi akaula ulam sotung nata patu pahami alai tang yang nami ima posro nami marhite porson nami pasahaton itu hatta itu amu. Jadi molo petung soti hata naboi tardokonau hata ki hata tabadoi ditebaya kahangi kunadong dison. Nilai nami apalagi di kiob iboto nami boru nami. Ito rohami sia simodor-dor sebali-bali. Yambolo na julo adong do pungan nami pungan ni manik na dua kisamato dohot do apa mengurusi alani marningot do hami di jasani anggini banahinan rohami atit beso mardalan nungai pungwani marbona wahabeno persili corona alani corona onyan sangaso wahabeno alani ito lai songon nerok nina tua-tua tubuh lalai tubuh si koru di dolok ni berubah tua tubuh anak mahmuat dong tubuh bor jalan dong kamu sari matua matutu aik di tabu-tabuin nak mabuta siap bar sudah ka pasu-pasunya ka hula-hula muna ape mau simbat jujung tua wabara muna opam muna matong matongan ya bu aja kita magodang amang pergesi ya memang gabi alana puranin nasihat toba akola siat dairi ibibir madaina itolonam matahuna hami marhuta di tano dairi baik jamang ba arang-arang dairi
Tuhamuna haha angin nami siya peparan silau raja songoni manang do dia kabapa nami sa tugijang di pertikiano ko pasatay ma Tuhamuna mardos ni rohamuna malay molo akaburuta dolo saipe hami akahula-hula muna saluna ima sidhoro nami to kaburuda ko pasatay ma to ari bot ari i datto iya asata hatapak ketikion jangan so kita menetapak baru bere ya bere ni Olo baru nami baru nami itu baru ni hafar tubunan terkujo udah bamba tulang oke iya mulu pariban ni berkon parpuni marai jadi maksud tua bang tersonom medus maroha sarupa duargana di hamuha partubu pe argado alai di boruta betang duargado maksud tu sonom mai molo betung mangi hutamu akka boruta tong mamangi hutamu akka mangmoro itu oh laka boru nami boru manik ate setuju bai da songoni ake yang moro dulu mah maulah terdohon tutuhani ada dengan di basana dubu hitam itikion nazalo mo parboga somamu setong-tongan huri jumulo mo honokku tuhamu pargilangunan warga shopping molo huir kami hari tamunon tu sahat nama hamuna gabian tu sadana roh hamuna tutong pawas-pawasonya mat teribata sahat madi hamak kapasu-pasuyan non dalam matungan bagas anak songoni di burukku doho di helaku itikion rodo hami sian tutur opung muna amang tua muna ima napasahaton udah solong manang sitorok rabu ima na marhitehon majalo parboga sa kosya tong-tongan ni huri asa pahusor-husor hamu ma ilang na boru doto hela na ima na mujalo mulai sa tong-tongan ni huri totong may niat di hamu dami na sumurong sa tuatay di pasada tua mahamu totong asinurohana ibadah ka nasa abad-abad sa tong-tong di pasada mahamu marhiteholong na ang kiyak tung songonot tauni totong asatong tetariya hiyamu sa ayanakon sa tong-tong amuna baima patuhata patujulo lohonokku tuburukku do tuhelaku ba maulat ma asirohani tuhani unang menindani ulosoni berko na boru doto hela hasadon nami berkamu baima sahat nyata tuhelaku do tuburukku baima dihamuna ka burukku asai jok hatana matua balitong mapagabi tumuda stariwan Ari muda ma boru gabi asal ma gabi masih hololuan. Lemma tutu imasiro nami tuhamuna burukku. Malat ma hati-hati taban. Sadar meta. Oke. Ya, alam pada nami. Nang persatu perhiti pasu mahami satu hari tua baru nami on. Bedang majo. Musik nana hopar susi. Edeni peparan yang merata. Bajo aman. Tamato. Iya, oke.
masada siro di partata dan marsatari malukum marta kasama manu di wisnidani ubo singkosi dan parasoa kasama manu di wisnidani ubo singkosi dan parasoa Bunga geram di dikio akabawa rasipatiho pangalahora perupa sipa na umararo tuara pata airam kadare na mariboto roho partala marsilioka mano proti e passo para vos sarapili mapane ora pangalahona gabe ujungna las diulahon sumata somo na tinotona gabe ujungna las diulahon sumata somo na tinotona Bunga berang di tikio akabawa rasipatiho pangalahona peruka sipa na umaralo tuara pata airam tadabe na mariboto roho partala marsilioka porta ulan marumbado tumbado tumbado di porta ulan marumbado
masara me ay molo pasar malam Rumbado, rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado, rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado. Urong di rumah tu masih dotahe pasar malam kudu lagi isune doting nabe ikut daugale dogi dogi somo ino hape. Urong di rumah tu masih dotahe ikon makudur daging isune doting nabe ikut daugale dogi dogi somo ino hape. Rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado, rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado. Kondara aroma sara me ay molo pasar malam Rumbado, rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado, rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado. Urang di rumah tu ngasing dotahe di kolam tutur daging isude goting nabe iko daugale dogi nasomo di dohape. Urang di rumah tu ngasing dotahe iko makutur daging isude goting nabe iko daugale dogi nasomo di dohape. Rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado, rumbado, rumbado di pasar malam Rumbado. Pasa dari isa batola datolurat tiksa kaporan sanga isena matoba naikot marha sohota daduga masih piro sarabagas tolu bukulan mata pesora taporo polo diingot baru kila jabatan di sini doli Marsipa kulingan asal mamarsipa notoda bulan baho boru nami boru manik bere bebere suang sonido akai boto nami na boru nami na sosang ada pasatu lurus lakingan didikyo mawatu muna boleh ade
berjuang. Semua dalam versi dua, kamu akan ada lagi. Marso pahami rosa puluh jari-jari, duduk dan si baju cungo. Tuhan utulah moro adong nasara, azari habiberemo. Kado dupang jala anak donang mere, amado dulang jala anak donang mere. Amado hamudi habiberemo, dulang nauni lagu. Kapobang bolu-bolu, kejang mau berburu, dulang nauri lagu. Kamu mantudu dan bertulangi, mono bersiap tua-tua. Ayo bisa modal mempersiluan, hal akan ada lagi. Marso pahami rosa puluh jari-jari, duduk dan si baju cungo. Tuhan utulah molo adong nasara, ajari habiberemo. Kado dupang jala anak donang mere, amado tulang jala anak donang mere. Amado hamudi habiberemo, tulang nauni lagu. Manupak marotimi hamuda tunangi, dusa sudena hami akaberemo. Hasadang masuk-masuk, kapodang wolu-wolu, kejang mau berburu, dulang nauri lagu. Hasadang masuk-masuk, kapodang